Biahalnak tete khan nan ngeih si cu hnulei khan ṭial u law tiah kan hruaitu nih an kan ti bantukin nan ṭialmi te kha kan kut ah um i khatte kha tawi tein kan thawngṭha chim chungnak chung kan lut hlan tiah kan van lehkhuh an zuam tuah hna lai i le cu dih in cun thawngṭha chung khan kan van lut colh ko hna lai. Okay, Pathian mithmuh caah hin sualnak hi a hme le a ngan a um maw? Pakhatnak. Cu pahnihnak ah zumtu kan thih le cangka in vanram kan kai ahcun zumlotu biaceih cu zeiruang ah dah a hauh ti? Zumlotu an si ahcun hell hell kal colh ding a si ve hnga lo maw? Zumlotu an biaceih hnu ah nang cu vanram ah va kal ṭhan ko ti phun maw a si hnga? Kai lawm. Pathian mithmuh ah hin sualnak hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu a huat tuk caah sualnak an ṭamci tia te hmanh hi thihnak a phakter khotu sualnak a si. A ruang cu Pathian a thiang tuk. Sihmanhsehlaw Pilate nih Jesuh Khrih bia a van ceih tikah Jesuh nih a timi cu nangmah nakin hi keimah na sin a phaktertu pa hi a sual deuh ee a ti caah sualnak man cu thihnak a si dih ko nain kha sualnak ciocio kha Pathian nih a hmuh ning aa dannak cu Pathian nih sualnak bia a ceih tikah fak deuh in biaceih dingmi sualnak hi um. Tahchunhnak ah cawnpiaknak hmaan lo te hna hi fak deuh in bia a ceih lainak kong khi kan hmuh caah sualnak hi an dihlak in thihnak aa tlak in Pathian nih a huat. Sihmanhsehlaw thihnak ciocio zongah khin Mirang holh van hmang usih, a degree khi ai dan lainak khi kan hmuh. Biakam Hlun zongah khin Pathian nih sualnak tuah tikah cucu dantatnak a si lai tiah nawlbia chung a van chuah tikah sualnak paohpaoh khi lungcheh i thi lak i dantatnak bik a rak si lo. Tahchunhnak ah pa dang le nu dang in ihpi hna kha cu lung bak i cheh i thi lak i lung i cheh i dantatnak ing ding khi an rak si. Cucaah cun cu Biakam Hlun i Pathian nih dantatnak a pek ning zoh in le tunai ka van chimmi Pathian nih hin hell i bia ceih tikah fak deuh in bia ceih dingmi sualnak umnak nih hin Pathian caah hin a fak deuhmi le a sual deuhmi khi a um khi kan van hmuh. Zumtu zumlotu hi zeiruang dah biaceih an hau? Aruang cu Bible nih hin biaceih a hau lai nak hi hmun tam tuk ah a kan cawnpiak i Hebrew pakua 27 ahcun voikhat thi ahcun biaceih colh bak a si i le cu biaceihnak cu zeidah a si ti si ahcun kha misual pawl kha zeitluk in dah an sual tiah Jesuh Khrih nih khan a langhter lai nak hi a chim duhmi cu a si. Mah hi zeiruang ah dah Pathian nih hin a tuah ti si ahcun zeitluk in dah an sual ti kha hngal sehlaw Pathian nih hell a thlaknak ruang kha fiang tein an theih ding khi a duh caah zumlotu biaceih a herhnak a ruang cu hell va kal colh loin biaceih a herhnak a ruang cu zei ruang ah dah cuka hmun ahcun an kal te lainak kha langhter duh caah khin a si. Zumtu mi kan thih bak in vanram ah Pathian sinah kan phan colh maw fiang deuh in theih kan duh ko. Ka lawm. Jesuh kha vailamtahnak a thih lio ah pawngah mifir pahnih an um le cu mifir pakhat pa nih cun Jesuh Khrih kha bawi a sinak kha a cohlannak kha kan hmuh. Le kha bawi a sinak a van cohlan i cangka bakin Jesuh nih a lehmi cu nihin ah a ti. Thaizing ah a ti lo, nihin ah nang cu paradise ah keimah sinah na ra ve lai tiah a ti. Le nihin nih a sawh duhmi cu kha Nazi tlawmpal zeimawzat a van thih le cangka bakin anih cu Pathian sinah ai din bak timi kha kan van hmuh khawh. Cucaah cun kannih zumtu a hlei in Protestant kan ti. Protestant cu Baptist, Methodist, Presbyterian, kanmah Laimi deuh hi cu Protestant deuh kan si. RC tang i a chuakmi hna cu zeidah kan zum lo ti si ahcun a pakhatnak ah purgatory timi hi kan zum lo. RC cawnpiaknak ah purgatory cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih kha a zum ko nain a nunnak kha a thiang lo. Cun van kha kai colh loin van le vawlei karlak hmun te khi um i cu purgatory ti si. Cuka cun vai i thianh hlimh ṭhan ta kha hau i kha na vai thianh hlimh hnu khan van va kai a sinak kha RC Catholic cawnpiaknak kan hmuh. Mah cu Bible he a van i kalhnak a ruang cu Korin kuat hnih a ngan panga a hme 21 ahcun kan dihlak in Khrih thawngin a thianghlimnak kha hrawmhmi kan si caah Philippi a ngan pathum a hme 17 18 khin an rel si ahcun Paul nih a timi cu. tuahsernak in okay mah kha a bia ning si loin kha contact he kha ka van hrilhfiah duhmi cu si i tuahsernak in van kai ai timmi cu okay mah hlan te sorry Philippi a ngan pathum a hme pakhat in 11 a hme pakhat in pahra kha kan rel si ahcun Paul nih uico hna tiah auhmi hna kha kan hmuh. Le kha uico pawl hna kha mi zeidah an si ti si ahcun Judaizer an si. Judaizer cu mah lio chan ah Jesuh Khrih cawnpiaknak a cohlan ṭung nain Judah biaknak thlah a siang lomi khi an si. Le khana punen rak aupimi cu Jesuh zumh lawng a za lo. Judah cawnpiaknak le phunglam na zulh hnu ah Jesuh na zumh Judah phunglam kha na van zulh i a pahnih kha zumhnak le rianṭuannak tuahsernak a van i fonh tikah khamh na si lai timi cawnpiaknak deu khin rak um. Cun hna pawl cu Paul nih uico hna tiah a ti. Miṭhalo hna cuarpar i tenh u a timi uico hna kha Galati a ngan pakhat a hme paruk pakua le bang ahcun thawngṭha dang a phuangtu pawl hna hi van an kai hrimhrim la lo tiah a ti. Le cu tluk in thawngṭha kha Paul nih a kilven i le cu Judaizer pawl kha Paul nih challenge a tuah hna. Dinfelnak hi i bochan siseh law keimah hi van kai hmasa bik ding ka si hnga tiah Paul nih ti. Farasi ka si. Farasi ka si tuknak ah hin kei cu Khrihfa hmanh ka hrem. Ka biaknak ka ṭanh tuk ruangah Khrihfa hmanh ka hrem tiah a tuahsernak vialte kha cu Filipi a ngan pathum a cunglei deuh khan a van langhter i a tanglei deuh ah timi cu Khrih ka van co le cangka bakin cu ka lenglei dinfelnak vialte cu eknak in fihnung deuh ti. Le mah kha Filipi a ngan pathum a hme hlei sui hlei riat hlei kua khan a van pehmi cu tuan deuh i ka van chimmi thawngṭha dang phuangtu pawl hna kha tuahsernak in vankai aa timmi pawl hna kha zeidah an si ti si ahcun vailamtahnak he ral an si ti. Okay, zei ruang ah dah vailamtahnak he ral an si? Vailamtahnak ah Jesuh Khrih nih zeidah a ti? Ai lim cang ti. Nan tuahsernak kha khamh kan hmuhnak ding ca i san a tlaimi a va si ve ahcun Jesuh Khrih nih ai lim cang timi kha ai Jesuh nih ai lim rih lo. Na tuahmi kha zatcheu kai bochan lai i cucun keimah ka tuahmi zong kha zatcheu kai bochan lai. Nai lim lo keimah nih ka lim hau ti he khan ai lo ti kha si. Cucaah cun Jesuh nih a tuahmi it is finished vailamtahnak ah tling tein a tuahmi kha tuahsernak in vankai ai timi hna cu ai lim lo nan ti caah nannih cu hell nan tla ko lai tiah a ti. Cucaah cun kha bantuk purgatory Jesuh Khrih nih a lim cang timi kha van phaknak ding ca bak i ai lim cangmi pi kha RC cawnpiaknak ah khan cun kan RC nan um sual ahcun rak ngaithiam u law nan duh si le pumpak personal zong in bia i ruah khawh a si i kha purgatory a um ahcun Jesuh Khrih nih ai lim cang timi kha ai lim lo tinak si hnga. E cucaah cun van kai colh bak he si. Cun a pahnihnak ah kan i zumtu nih kan i a hlei in Protestant pawl nih hin kan zumh lomi cu soul sleeping ti hi si. Mi cheukhat nih an aupi i soul sleeping cu zeidah a si ti si ahcun kan thi kan thih hnu khan kan i hngilh. A ruang cu Bible nih khin thih le hngilh khi sullam pakhat ngeih ṭung i biafang pahnih hmang in khan a hmanmi bia kha si le kha hngilh kha mi cheukhat nih khan a tak tuk in direct tuk in an lak sual i annih an lakmi cu kan thlarau nun hi ai hngilh lai. Jesuh Khrih voihnihnak a rak ṭum i mithianghlim hna zumtu vialte thawh ṭhan tikah an tho ṭhan lai. So na thih le cangka bak in na thawh ṭhan te dingmi cu kha Jesuh Khrih a rat ṭhannak ni kha a si lai. Kha cu kan cu kan zum lo a ruang cu hngilh timi cu Bible nih khin Bible nih khin thih he khin a van tahchunh ko caah khan hngilh timi kha thih timi he khin zeitin dah sullam aa khat in biadang or biadawh deuh kan ti lai maw or biadang deuh hmang in Bible nih khin a tahchunhmi a si caah kannih cu makha Bible nih a cawnpiak lo tiah tam deuh nih cun zumhmi si. Cucaah cun kannih hi kan dihlak in tu Paul le bang nih a timi cu kei cu hi vawlei kaltak riamang in Pathian sinah um colh hi a ṭha deuh ee tiah ka ruah a ti bantukin kan dihlak in a laifang ah va kal um lai lo cucun kan thlarau hi vawlei ah ai chok lai lo muthla kan timi bantuk hi mu kan i cu direct bak in kan thih le cangka bak in zumtu na si ahcun van ah na kai hrimhrim lai timi kha van chim ka duh. Zum lo hi teh an thih bakin hell ah maw an kal colh lai? Asiloah dah Jesuh rat ṭhan tikah maw zumtu paoh thawhter i van ah kai i zumlotu paoh hell ah kal? Hal duh bikmi cu thih bakin van kai le hell kal kong kha a si. Kai lawm. Mah hi ka tuan deuh ka chim cang bantukin zumhnak hi phun tampi um i a dang zumhnak kha cu ka van langhter lem ti lai lo. Hi kong hi tam deuh theih duh si nu le pa ca cu a hei ngah lai lo i Mirang Mirang holh in khin camhai 30 in hi caan donghnak kong hi ka ṭialmi detail ngai ka ṭialmi um le le cun keimah ka zumhmi cun zumhnak dang tete ka chirchanhmi zong khi um cucu a duhmi nan um si ahcun sia cio sinah ka rak kuat lai le mino pawl zong nih khan rak hal te u law. Khi cu premillennial ka si. Premillennial cu kum thongkhat pennak hi hmailei ah a tak in vawlei ah a cang te lai ti a zummi ka si. Le kha kum thongkhat pennak hnu ah tawifiannak in a donghnak biaceihnak bawi ṭhutdenh rang biaceihnak kha si lai. Bawi ṭhutdenhnak rang biaceih hnu lawnglawng ah zungzal a hmunmi van thar vawlei thar kai cun zungzal a hmunmi meitili a voi hnihnak thihnak tiah biathlam cu kan hmuhmi kha kal a si lai. Cu si ahcun kha zungzal a hmunmi vanram le zungzal a hmunmi hell ram cu kha biaceih ni biadonghnak biaceih ni hnu lawng a si ahcun atu zumtu pawl le zumlotu pawl hi khoika dah an um timi khi biahalnak ṭha ngai si i keimah ka zumh ning ahcun cu zumlotu vialte cu tunai tuan deuh ka chimmi paradise ah khan an um. Zumtu vialte cu paradise an um i cucu an thlarau kha an thlarau in an um le thawhṭhannak a voikhatnak thawhṭhan hnu ah an thlarau le an pum ai fonh lainak kha kan hmuh. Cun zumlotu vialte cu mithi khua ti zong ti khawh a si i a dang deuh in kan van chim si ahcun a hmun lomi hell ram ah an um. Atu lio hin zumtu vialte hi a hmun lomi vanram ah an um i Jesuh Khrih a voi hnihnak a rak ṭum bakin a hmun lomi vanram ummi vialte an tho ṭhan lai. Bawi ṭhutdernak biaceih hlan te kum thongkhat pennak hnu i bawi ṭhutdernak biaceih hlan te ah zumlotu vialte a hmun lomi hell ram ummi kha an tho ṭhan lai i kha biaceih hnu ah a hmunmi vanram le a hmunmi hell ah kal a si lainak hi Biathlam a ngan pakul a hme hlekhat in hleinga nan rel tikah mithi khua i ummi vialte kha an chuah lai i cu hna cu meitili ah peh an si lai timi kan hmuh caah a hmun lomi hell ram le a hmun lomi vanram ah um rih a si i a hmunmi vanram le a hmunmi hell cu hell cu cu bawi ṭhutdenh rang biaceih hnu ah a si lainak kong hi keimah pumpak in ka zumhmi cu a si. Okay, Pathian nih a kan hneksak duh ko nain dantat cu a kan duh lo timi hi aa dannak ka chim law kaa lawm ko lai. Kaa lawm. Zumtu sualnak kan tuah tikah Pathian nih a kan chimhhrin timi biafang khi hmang deuh usil Mirang holh cun discipline. Nan a kan dantat timi biafang hman ka duh lonak cu Bible nih dantat cu punish Mirang holh cun punish ti si i punish cu condemn ti zong he khin ai lo le dantat nih khin zei hmanthlak dah a kan hmuhsak ti si ahcun kan sual man dantatnak cu thihnak kha si. Cucaah cun zumtu cu kan cu dantatnak man cu vailamtahnak ah Peter kuat khat a ngan pahnih 24 ah cu dantatnak vialte cu Galati a ngan pathum 13 ah cu chiatserhnak vialte cu vailamtahnak ah Khrih nih ai hrawm dih cang caah zumtu nang le kei cu cu biafang dantatnak hi hman ka duh lonak cu vailamtahnak ah Khrih nih ing dih cang. Le chimhhrin timi nih a van sawh duh deuhmi cu chimhhrin timi cu pa le fa pehtlaihnak khi chim duhmi cu si. Cun voikhat na, na, na Pathian na mertak ahcun an chimhhrin hrimhrim lai. Le kha chinhrimhnak kha dantat tiah ka duh, ka duh lonak a ruang cu dantat nih a sawh duhmi cu sual man cu thihnak timi hmanthlak hi a sawh duh. Nan chimhhrin nih a sawh duhmi cu tlau lai a kan sian lo caah Pathian nih kan nunnak ah harnak maw fahnak a kan tonter. Zei ruangah? Amah lei mer ṭhan maw, amah he thuk deuh i pehtlaihnak ngeih ding in a kan chimhhrinmi a si timi kha Hebrew chung zong in kan van hmuhmi cu pa nih a fale chimhhrin hna bantukin Pathian nih a kan chimhhrinnak kha kan hmuh khawh. A pahnihnak, thianglor cu ka pom lo na timi kha Bible ah a um lo caah maw na pom lo, zei ruangah dah na pom lo nak? Okay, kha mah ti hi ka chim bak si cun rak ngaithiam u law. Thianghlor ka pom lo ti si loin mi zapi nih kan pom ning khi ka pom lo ti kha ka chim duhmi cu si. Thianghlor hi Thessalon kuat khat chungah hmun tam tuk kan hmuh caah mi tampi nih atu pre-tribulation rapture an ti i kum sarih harnak hlan ah zumtu vialte kha thianghlor Khrih nih a thli tein van ah a kan cawi lai cun kum sarih harnak hnu ah kan ṭum ṭhan lai nak hi mi tampi nih pommi cu si. Kha kum sarih harnak chungah kan i tel lai lo timi hi mi tampi nih an pom i kei cu mah kha Bible nih a kan cawnpiak rua lo tiah ka ruah. Kai palh zong kai palh khawh men. Na belte bet Mathai 24 relnak 21 29 siseh Bethlam 13 pasarih Bethlam 29 nih khin kha kum sarih harnak chungah zumtu zong hi kan i tel lainak hi a kan hmuhsak rua tiah ka ruah. Le thianghlor kong cu Bethlam pali in 21 tiang khi fiang tein detail takin ai ṭial i cu chungah cun Khrihfabu tiah khin Bible nih a chim lo nain Mirang holh in cun the saint a ti. Saint a timi cu mithiang a ti caah kha biafang hmanh in hin thiang kum sarih harpennak harnak chungah hin sorry Bethlam paling 21 kha kum sarih harnak chung fiang tein ai ṭialnak si le kha chungah khan zumtu the saint kan i tel ve lai nak hi Bible tampi ah khin cuka chungah cun kan hmuh khawh caah kei cu zeidah ka zumh ti si ahcun kha kum sarih harnak hnu ah zumtu kha thiang Khrih he van ah cawi kan si lai i cu dih in cun Khrih a van ṭum lai. Cu a van ṭum ahcun cu a nung cuahmah liomi he khan kan ṭum lai. Kha an kan ṭum dih bak in a thi ciami zumtu kha an thawh ṭhan lai nak kong kha mah kha van chim ka duh. Mah cu post tribulation rapture an ti i hi kong cu ka chim cang bantukin Jesuh Khrih a ṭum ṭhan lai cu el awk ṭha lo, van kai dih si lai, hell tlak dih si el awk ṭha lo. Nang kha a ṭum ṭhan hlan ah hin zei thil pawl dah an can lai ti cu zumhnak tam tuk a um caah khan zeitik ah dah caan donghnak kong cu kan i fian lai ti si cun caan a dongh tikah kan i fiang te lai. Mah te kha na belte kha ka ti tikah kannih Pathian a zummi hna cu zumhnak cu kan ngeih ve awk si. Doctrine khi cu kan ngeih ve awk si tiah ka ruah. Cu si lo i Bible nih zei paoh va si seh ti menmen i daithlang i um kha a ngah rua lo tiah ka ruah caah doctrine vialte lakah i el bikmi doctrine cu caan donghnak kong si. Caan tawi tein doctrine kong tawi tein ka van chim ta to lai. Doctrine ruangah Laimi tampi kan i ṭhen i i ṭhen awk si maw? A si ko. I ṭhen lo awk i ṭhen awk a si lo maw? A si lo. Okay, zeidah i ṭhen awk a si ti si ahcun Mirang holh i cun essential doctrine an ti. A biapi tukmi doctrine ah hin cun nunnak tiang i pek ding si. Le cu doctrine cu zeidah a si ti si ahcun khamhnak he ai pehtlaimi doctrine cu van le hell tiang i ai pehtlaimi doctrine hi cu i el bak ding si. Ka cu unau zong kan si kho hrimhrim lo. A ruang cu tahchunhnak ah nang nih Jesuh Khrih lawng hi van kainak a si lo tiah na pom sual bak a si kha cu mah kha cu ah ya mah hi Jesuh Khrih nih John a ngan 14 a hme paruk i a chimi pei na hloh cang ko hi tiah i el ding bak kan si i nang kha cu kha bantuk na pom rih si cun khamhnak taktak hi na co taktak maw? Kha Jesuh Khrih nih a tuahmi kha a za tiah Pathian nih a timi kha bochan loin Buddhist pawl zong anmah ten van an kai ko lai na ti si ahcun Jesuh Khrih thihnak kha pakpalawng ah na chiah. Okay, a pahnihnak ah tuahsernak le zumhnak fonh in van kai khawh a si ko ti hna na pom sual a si ah khan cun Galatia ngan panga hme paruk pakua cun cu thawngṭha dang phawngmi hna cu hell an tla ko lai a ti caah mah kha cu kan el bak ding na si i mah kha cu a herh si ahcun zei kan ti lai fakpi zong in nunnak pek tiang hmanh in aupi phumi doctrine a si. A luancia kum zanga ah nunnak pek in hi khamhnak thawngṭha ruangah Catholic Church RC Khrihfabu a rak dohtu Martin Luther zong a nunnak ai pek. Cun khamhnak he ai pehtlaimi khi cu fak piin kan i au hnawh ding a si. Na khamhnak he ai pehtlai lomi tahchunhnak ah caan donghnak kong te hna. Tahchunhnak ah worship style kannih cu tui deuhmi kutbengh a duhmi kutbengh duh lomi kan um. Khatu kha cu kan doctrine aa dang ko nain zei ka ti u le nau lawngte kan si. Te kha u le nau lawngte kha a biapi lomi doctrine i fak tuk i i sawh le ve lo i a biapimi doctrine tu kha zeihmanh rel lo kha Satan thlennak pakhat zong a si caah khi zong khi thleidan zia thiam ngaingai khi hau i primary doctrine, secondary doctrine cun trinary doctrine an ti i secondary doctrine cu tu denomination kan ngeihmi hi tahchunhnak ah Baptist nih kan pommi cu ti dah si. Baptist nih kan pommi cu a piangthar bakmi Jesuh Khrih khamtu le bawi a cohlan bakmi lawng hi Khrihfabu member an si awk si timi kha full member an si awk si tiah kan pom. Cun tipil pek tikah a piangthar hnu ah ti chung bak a pil lai i cucun tho ṭhan lai. Mah cucu Khrih he pumkhat an sinak, a sualnak thenh a sinak, mithar a sinak hmelchunhnak a si timi kha kan pommi si. Ngakchia ti theh te hna kha Baptist cun kan pom lo. Na mah ruangah khan Presbyterian pawl kha unau kan si lo ti kha si lo. Na kha kan hmuh ning aa dang tuk ca tu ah khan denomination ai hei dan bia kha a si i sihmanhsehlaw kha pawl kha cu u le nau kan si, thawngṭha chim ṭi kho zong kan si i el dingmi tu cu a herh se i debate pah ding zong a si ko na belte in zei kan ti lai, nunnak pek tiang i i debate a haumi kha a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw fakpi in i debate a haumi cu khamhnak he ai pehtlaimi thil tu hi cu fak ngaingai in aupi a phumi a si. Cu khamhnak a muru cu zeidah a si? Pathian vel thawng lawnglawng in, Jesuh Khrih thawng lawnglawng in, zumhnak thawng lawng in khamhmi kan si. Kanmah kan tak kan i tlak ruang si lo. Lam dang a um lo, Jesuh ti dah lo. Cun tuahsernak si loin vel amin zumhnak thawngin khamhmi kan si timi hi fiang te le Bible nih tliang lakin a kan cawnpiakmi si caah cucu kan van thleidan khawh a si ahcun zei ruangah dah evangelist pastor ti khin an i el tuk, a herh lomi a mon i el, a herhmi ah dah an i el ti zong khi mipi nih thleidan zia kan thiam hnga i a herh lo tuk i i soisel te hna zong kha kan hrial khawh lai i a herh tuk caan i nunnak pek tiang i dai tein um a ngah lo caan zong khi thleidan zia kan thiam lai timi kha van chim ka duhmi cu a si. Thawngṭha a thei bal lomi van kai dih ding, van an kai, hell an tlak dih ding a si ahcun ngakchia bawhte thawngṭha a thei bal lomi hi teh khoika dah an kal lai? Kai lawm. Rom a ngan pakhat chungah kan hmuhmi cu Pathian nih van le vawlei a sermi vialte hmang in cucun chia le ṭha thleidannak nan thinlung chung a chiahnak thawngin Pathian hi a um ko timi hi mi vialte nih an hngalh dih te. Nan cu hna pawl mi nih an hngalh ko nain cu Pathian a um ko ti an hngalhnak cu Mirang holh in cun suppress an tuah te. They suppress the truth. Kha biatak kha an namneh, an zum duh lo, an cohlan duh lo caah annih cu biaceih an si lai tiah a ti. Le kei hi zei ruangah dah ngakchia dihlak van an kai lai tiah ka pom. Cun ngakchia dihlak cu chim lo, khi bia dawh lo deuh a si men lai nain thluak tlamtling lomi pawl, keh le orh hmanh a thleidang kho lomi, ṭha le chia hmanh thleidang kho lomi pawl hi zeiruang dah van an kai dih lai tiah ka zumhnak a ruang cu annih cu cu biatak an hngalhmi namnehnak caan le namneh khawhnak fimnak an ngei rih lo. Mirang holh in cun they don't have the ability to reject the truth because they don't know what is truth and what is lie. Kha biatak Pathian a um ko ti sermi thil hmang in le kan lungchung chia le ṭha thleidannak in Rom a ngan pakhat khi riat te hmanh u lawm ah khan fiang te aa ṭial lai i cu kaltak khawhnak fimnak an ngei rih lo. A ruang cu chia le ṭha an thleidan kho lo. Cucaah cun cu cu lawng si Samuel cauk pahnihnak ah David fa ngei. David fa kha a thi. David nih a timi cu na umnak hmun ah rak ka dong te tiah a ti caah kha chirchan in cucun cu lawng Jesuh nih ngakchia cu dawn hna lo, anmah ca ko pei vancung pennak cu a si ko timi chirchan le cun a muru bik cu kha Rom a ngan pakhat chung i kha biatak namnetmi kha Pathian nih bia a ceih lainak kha kan hmuh. Ngakchia le kha bantuk thluak tlamtling lo pawl cu kha biatak namnehnak caan hrimhrim kha an ngei lo. Ruang cu sermi thil kha zeite pawl dah an si, ho nih dah an ser timi kha tuak khawhnak thluak le tuak khawhnak fimnak an ngeih lo caah ngakchia vialte le kha bantuk thluak tlamtling lo hi cu keimah pumpak ka zumhnak cun van an kai dih lai. Cheukhat nih cun zumtu fa lawng van an kai lai an ti. Sihmanhsehlaw cu ka zum lo. A ruang cu zumhnak cu i hrawmh khawh a si lonak hi Korin kuat khat a ngan hlei nga kan hmuh tikah zumhnak cu pumpak tein va cohlanmi thil a si caah zum lotu fa hrimhrim zong hi van an kai lai ti ka zumh i cu kai lawmh tukmi cu tulio ah abortion nau thah te hna hi a lar tuk i tu US minung nih hin over 60 Roe and Wade case hnu ah 60 million nak tam deuh hi an thah hna i khattelei cun Bawipa hi a ṭha lo tukmi Satan rianṭuannak a ṭha lei i mer khotu Pathian a sinak cu khatluk i ai dawh lomi lainawng nauthah nau vialte van an kai lainak biatak kan hngalh tikah khin kha ai dawh lo tukmi abortion kha a sunglawi tukmi van an kainak lei lam ah Pathian nih a sermi hi Bawipa a ṭhatnak zong a si timi kha van chim ka duhmi cu si. Cucun pakhat zumhnak hi ngakchia kong ah a um rihmi cu a si kho lomi pakhat cu cheukhat nih an zumhmi cu mu fa hi ngakchia a thi. Le biahalnak ṭha ngaimi cu kum ri a um maw ti ko. Hi kum hnu ah cun or hi kum hlan ah ti khi um maw kha ngakchia caah khan tahchunhnak ah kum thum i upa deuh ca khin cun a um ti maw kum thum tang ca lawng maw si kum li ca lawng ti khi Bible nih cun a kan cawnpiak lo sihmanhsehlaw minung kan thluak i rian a ṭuan ning ai dang cio le keimah pumpak hrimhrim in kum nga te a simi khamnak thawngṭha ai fiang i a cohlan bakmi ka hmuh hna i kum 15 a si i bawngbi chung mah te hmanh ai thleng kho rih lomi an um. So kanmah le thluak develop aa um aa kal ning cu khi aa dang caah khi kum ri khi cu Bible nih hin hi kum bak hi a si ti hi a kan cawnpiak rua lo tiah ka ruah i kanmah le thluak umtuning cio i kha biatak hngalh khawhnak kan ngeih hlan lo paohpaoh cu kha biatak hlawt khawhnak, fimnak, thleidan khawhnak, chia le ṭha thleidan khawhnak kan ngeih hlan lo paohpaoh cu ngakchia paohpaoh cu van an kai lai nak kha van chim ka duh. Cun cawnpiaknak pakhat a hmaan lo ngai na batin an chim tawnmi pakhat cu tahchunhnak ah Pathian cu zeizong vialte hngaltu a si. Cucaah cun nangmah kha ngakchia tein na thi. Na Pathian cu zeizong vialte a hngalh caah mah rak thi hlah law mah rak thi hlah law Jesuh Khrih hi khamhtu le bawi ah na rak cohlan lai maw cohlan lai lo ti kha a hngalh ti si. Rak thi hlah law Jesuh Khrih khamhtu le bawi na cohlang lai maw cohlan lai lo ti kha a hngalh caah cu zohchih in cu a si lomi nan a hei si kho dingmi thil zohchih in bia a kan ceih lai timi kan hmu. Cucu khoika Bible hmanh ah ai ṭialmi a si lo le khoika Bible hmanh ah khan implication kan lak khawhmi a si lo caah mah kha cu a hmaan rua lo ti khan ka ruahmi cu a si. Donghnak ka hi cu ka lunghmuihmi tiah ṭial i biahal a si rua lo. Nizan mana nizan mana cu nihin ah cun a thu cang rinh awk a ṭha lo na timi bia nih ka nun lam a ka hruai hrim ko lai ti ka zum. Ka lawm tuk tiah ti. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh.